Halo guys, kembali lagi di channel Kemala Record Busana Gunabas. Sebelum next ke videonya, jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Nyalakan tombol loncengnya biar gak ketinggalan video-video selanjutnya. Kemala Record Busana Gunabas. Yuk. Sujono akarajâ. Ya. Nangka putri Kendhidhis Kasih. Nangka putri Kendhidhis. Ja'atu samotika kabulâ, saomorra ta' kèra lècèk Ka' Sujono. Ayo, Asmone. Aduh. Kaulâ mojhi cara otonge. Majapahit manadhika kabulâ. Cè' karongnga kaulâ. Bilâ Sujono. Sujono. Asmone sè bâdâ è dâlem kalowar. Nèka Sujono. Wa'an jhughân Sukanti, Sukanti pon padâ ngèrèm, padâ ngèrèm. Sukanti. Andi' niyat marta-marta. Calon karja. Waduh. Sujono. Cak Hasan. Cak Hasan. Esnali. Waduh. Cak Hasan jhughân, Wa' Misnali bâdâ dâjâ. Ghânèka Mat Yasin. Ghânèka Masriani, calon karja bulân pètto' akarja Asriani. Siap. Cerita mangkèya copot. Èngghi pasan kaulâ akarja mandhâr padâ rammèna marani kasayangnga kaulâ pasan, ca'na sè Mariani. Kaulâ ta' nangghâ' sampèyan pasan. Itu padâ bhâi. Adhu, tinggal ka parkocina padâ salambut-salambut. Adhu, bulâ mojhi, bulâ mojhi, Masriani. Niyat mandhâr tekka'a, mandhâr tekka'a. Jhughân dâ' Misnali nyo'ona sambhungan pojhi Misnali. Akarja mandhâr salamet, ta' andi' cobâ. Masriani bân Sujono tarètan. Waduh. Akarja bulân pètto', bulân pètto'. Ngaghârudhu' bân nyi-monyèna napa, kemala kembar bân kemala rèkot sè no'-nyono. Adhu, adhu. Mama Emet. Akarja bulân pètto'. Masriani labân Sujono. Masriani labân Sujono. Dina Misnali ghânèka ancas celleng, ghânèka sè ngator Sanonto bângèt bhungana. Nene'. Nono. Mator sakalangkong. Nyono ini. Pak Yusuf. Dhu tarètan panèka Yusuf. Abâkal Muhammad Hasan. Satarètan bân Mat Yasin, dhu Mat Yasin, Yasin. Anèka pol dâri tèmor, dhu tarètan anèka Mat Yasin. Èdhâng Mas Yasin. Bulân bintang è attas langngè' lè', bulânna buru nyaran dâ' engko'. Satarètan lakè' binè', lakè' binè', ma' lakè' binè'. Satarètan lè' pon padâ ajhâlân. Teppa' peddhuk bulâ ngakana huyani, ngakana ma' neng è dinto bân neng è dinto. Nèka Yusuf tarètanna, nèka Hasan bâdâ dinto, bâdâ dinto. Nèka Yusuf ma' tarètanna, dumpa' Mat Yasin, dumpa' Mas Yasin. Ina Yusuf capo' kanjung, Wa' Misnali padâ nyaksè'è. Torè ngakan sè nya'-bânnya', pa'-ompa'an ampon cokop, Pak Yusuf. Udah, Pak, setengah malem, pa'-ompa'an bânnya' kèya. Satarètan torè salèng paènga'. Mon bâdâ pa'-napa'an torè olok, Pa'. Torè olok, Mat Yasin. Satarètan torè salèng paènga'. Coar, cair. Pa'-napa'an torè olok, torè olok. Janji. Pa'-ompa'an. Mon dâpa' satengnga malem bânnya' abina. Torè ngakan sè jhâ' nga'-bânnya', adhu. Karena dhu tadâ' sè ngakana. Tarètan, dhu, Yusuf bulâ salèng bhâi. Kaènga'è torè, kaènga'è tarètan. Ya, ayo, gotong royong. Ya, ayo, nyambut gaè. Lamon ngakan. Pa'-ompa'an. Ta' kèra bânnya' sè malem ngakan lontong, lontong. Lontong. Yusuf.